Trotz dësem staarke Wuesstum vu 4, 5 Prozent an den nächst Joren, geet den Defizit am Zentralstaat, also den Zentralstaat, dat ass de Budget vum Staat, geet deen am Joer 2017 op iwwer eng Milliard an 42 Milliounen an 2018 op eng Milliard an 62 Milliounen an d'Lut. An d'Schold, déi klëmmt och weider. An, Här President, dës Regierung, wa se hei schwätzt, Wëll ech kloer soen, déi seet net d'Onwourecht, si litt net, nee si seet d'Wouerecht, awer se seet d'Wouerecht net ganz. Sou huet den Här Gramegna de Mëtten hei, dee elo grad erakënnt, den Här Gramegna de Mëtten gesot, datt d'Schold net an d'Lut gaange wier an datt den 31. Dezember d'Schold nach ëmmer bei 10,8 Milliarde wier. Dat ass net falsch, dat ass Richteg. Mee vum 31. Dezember op den éischte Januar oder an de Januar ass et net ganz wäit. An am Januar huet dee selwechte Finanzminister awer en Emprunt vun zwou Milliarden opgeholl. An dat huet en awer vergiess ze soen. Hätt also kinnte vill méi spéit, vill méi spéit. Dir hutt, nee, nee, Dir, ech kennen, Här Gramegna, ech wäert Iech hatt schonn erklären, wéi Dir dat hei de Leit erkläert. An deem Zesummenhang, wou Der gesot hutt, an deem Zesummenhang, wou Der gesot hutt, datt d'Schold den 31. Dezember op 10,8 Milliarde war, hutt Der net vun deenen zwou Milliarde geschwat, do hutt Der opgehal. An hutt vill méi spéit eng Kéier hutt Der gesot, a mer hunn dëst Joer zwou Milliarden opgeholl. Mee, jo, jo, mee dat ass awer d'Leit iergefouert. Fairerweis, wann ee seet vun der Finanzsituatioun vum Stat, an et nennt een e Chiffer vun 10,8 Milliarden, da misst ee soen, an haut ass dee Chiffer 12,8 Milliarden, an dat hutt Der net gemeet. An dat huet, an och déi nächst Joere kënnt all Joers eng Milliard derbäi. En zweete Punkt, wéi d'Leit iergefouert ginn ass, wat och net falsch ass, mee wat d'Leit awer ierféiert, dat ass, wann d'Regierung, wa se vun der Schold schwätzt, ëmmer zum Prozentsaz zum PIB schwätzt, wou da gesot gëtt, ma d'Schold geet net prozentual zum PIB an d'Lut, mer sinn erëm bei 20 Prozent, an awer erëm gläichzäiteg vergësst ze soen, datt se reell an Euroen awer an d'Lut geet. Et ass also net falsch, wat se seet, mee se seet ëmmer nëmmen d'Hälschen. Se seet net d'ganz Wourecht an domadden ass et eng Irleedung, eng Irleedung vun de Leit. E vergësst och ëmmer ze soen, de Finanzminister, datt déi Schold net zréck, Här President, ech wëll net ënnerbrach ginn, well ech, meng Zäit ass ganz kuerz an duerfir, wéi gesot, ech muss virufueren. Dir kënnt herno jiddwer Zäit Dir kënnt herno jiddwerzäit Stellung huelen, wann den Här Gibéryen da fäerdeg ass, Här Gramegna, wann den Här Gibéryen net wëllt ënnerbrach ginn. Här President, ech ka wierklech net, well ech hunn nach eppes zäitlech, mer si e bëssen en retard komm, mer si e bëssen en retard komm an duerfir hunn ech net déi Zäit, déi ech mer wollt huelen, well ech méi kuerz sinn haut. D'Finanz, wat och net gesot gëtt, dat ass, datt de Stat seng Scholden net zréckbezilt. Dat misst de Statsminister jo och fairerweis soen, datt mer Emprunten ophuelen, wou mer d'Kapital net zréckbezuelen an dee ganze Remboursement op déi kommend Generatioune vertagen. An och da gëtt hei gesot, mir maachen eng Politik fir déi zukünftig Generatiounen. Ma mir hypothekéiere mat där doter Finanzpolitik déi zukünftig Generatiounen, well déi mussen déi Schold iergendwann eng Kéier zréckbezuelen.